Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan sitame kardom pipajir pon-iklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi, tangte birta angton pen arju pon-ik tha. Lakhai si Kania Bey arong along ledu medu mate khajana arni katalon pon. Niphai 6 There achiklo Lakhai ingkoi ra isi Borjan constituency kaparlo Kania Bey Lakhai isi arong along aningkanvang ason thakthak ledu medu kapaman ponthu. Lapen labangso ledu medu along kechephemphu pon lake rong asar GB Chandra Singh Bey, lapen Chinthong asar Dhon Singh Ingti, Riso Basa Dilip Bey, pherangke Rajesh Engleng atumsi chepatirpi ponlo. Adunthu Sarthe Rongpi arong asar Holiman Rongpi, Singh Teron lapen rong asar Kolom Singh Teron atum sitame bidi sore pidunlo. Lapen pini labangso arong along ledu medu kacheparai pon ke aphrangsi ke arnisi kachongdat anam lake pinso arloso ta sika 250. Hor ebong anam lake sika 50. Hidi bhara kachopi chiri isi along anam sika 500 lapen thu chainong abherong kachopi sok mun 18. Adunthu isi kenangsot kapachini alam ke lahelo. Non niphai 15 pen niphai 30 There achiklo angbong chainong chinep-et nangpo pusi rong thom arat pachini pon. Sonsi arat aso dun anta hor ebong pen rong asar aphan manpeng chipilo. Lapen arat aso atum ta rong asar kepinkhat alamthe pen chekroidun sarlo. Anparta labangso ledu medu kepaman pon along armu kachetongdun aphai lake 213 sose chetongdun. Lapen choran cho pen pajut ponlo. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. Pini dak ilitum le, pi apotsi neli ke neli kachetonglit ma. Asek ayang da, laso asek ayang. Asek ayang mane lason film angphar, sarpi sarpo, ekok chiki, honghap hongru, atok kedo, asin kedo. Lasi neli pini dak ni throk kachetong, arni kachetong abang ke, ne rat ne det pen, ne nisu nisu pen, korte murti, sarpi sarpo, honghap hongru, heme jangre, an mele kachetong an pipolo. Neli ningkan asek pulote, lahai min neli chuli nangkok, aben ke monit aphai, ne rat ne det aphai ne che nangkok, lasi neli pini dak neli Hongplang abang Kania Bey arong kachetong. Teron tangte Teron, Mili Kongkat, Langme chibupe pin pen Teron Chingrum Amei kepaman pon. Lakhai ingkoi ra pho Nilip constituency kaparlo Chokihola mate Koilamati ahavar alongsi Teron Chingrum Amei ingdeng phli kechok kepaman pon. Labangso Teron Chingrum Amei along Doctor Dhorom Sing Teron lapen On Teron sitame alohi aman pen pen chetongdun. Lapen labangso amei along kachethan pon hutung alam haihui lapen ke Teron keplang alam haihui si chethan chimum ponlo. Lapen labangso amei along bang 1000 sose armu aphai jasemet Teron atum ongdung pen chetong ponlo. Lapen non kevangji aningkan mate kevangji aphong aphan ta chingki chethan ponlo. Kacherai pon ateng ke Chokihola along Buphong Teron arong alongsi puthot pethik ponthusi cherai ponthu pemelo. Lasi non kevangji aphong abang ke ongdung pen kachetong ponji aphan ta kepachini pon pado pon. Tangte non abang ke On Teron alamthe le arju ponlonang. Nilip pen Harbamon Rongpi report, Karbi Anglong TV9 News. Kopi pisi dak kethek anglong, so kethek anglong jin. Do. Dak abang ke jasemet ingdeng phli Teron Noksong Chingrum Ameipi puslo. Neliphan pini nangkehang abang alohi aman pen nangchetongdun thapo. Sitame neli amat ta Teron. Apotsi neli dak vanglo, neli alohi kalisi neli ta Teron ahemtun along nangchumri ason pensi chemunthilo. Si ladak abangke isi ke lalo Teron do-an kachingrum. Kongkat punon, Langne punon, Milik punon, do-an ateng ro, Teron atum do-an Nilip Nihang kadokave nim dhorom chipupe, song chipupe, areng ke-ik areng kelok chipupe, ajon kithi ajon kiding chipupe pin pen kachingrum amei si neli nangthekdun longlo. Lapen non aningkan phli lo katalon tang pusi pu, lasi laso amei nangchetong pen ning arong-iklo. Dak ning arong, nang ning arong stick nangthek pon longlo. Nang ning arong pen nangliphan la chief guest si nangpha pon labangso nangli lam kethan pon ma lamthe kejai pon nangli. Kipisi labangso alangtum aphan nangli lamthe kejai pon labang. Na. Alohi sarpo ke neli kali. Alohi sarpo abangke iklo. Anparta man pen kedo Doctor Dhorom Sing Teron sir lo. Neli nangchetongdun pen dak lamthe chepaklang tekang ke lalo. Laso Teron chingrum amei abangke akimi aphansi kaike kachingvai padopon nangpo. Lapen laso kachingrum amei non mat pajutkok kesi pirthe sining rure tik ta la kurjon isi angbong kachethan kachimum labangso akenangsot lapen labangso achatai abang pri pre ra mum ta pathirkluk si kemeji lapen ongdung la Teron akurjon hijan angbong kachi-un-e lapen la nang e-Langne, nang e-Milik, nang e-Kongkat pu pen mantune mantune laso kacheber hamphang along dokok titi ta theklong. Si halahai, si halahai aputhak kapaveji aphan sitame ladak kachingvai pon do. Si lahai aputhak si neli lamthe chepaklang pon. Tangte non nangli dak vanglo lasi kaprek kaprek nangli kachini ba nangli kethan nangteng moning lapuson si arpu kimi lapuson kachingvai pon lapuson nangli thek pon long. On neli abangke atiri along ta Central Committee along ta bangphu ave. Pini si vanglo, pini si alohi nangdun ason pen lang. Lasi alanglitum akemang kopilone, alanglitum akar-i keklem pon kangtung kopilone neli chinidunde lang. Sitame non pini vanglo apotsi ning aronglo, neli ta Teron pen apotsi labangso asong atum along kaike ta kacherapdunji aphan bor-ipo. Lapen ningkan isi hini ba klemdunlo pu tangte anparke bidi suri chepachoidun longpo apotsi ongdung alam chinipo. Ta non amat ke alanglitum kopi pisi klem ponji, moning konat kopi ma abangke neli klardak chinidun-ik lang. Chokpo. Dei. Chok. Pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, dome thakme.